Агәыҳалалра ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеихәаԥшра зырбеиоу ҟазшьоуп. Аспециалистцәа излаҭырҵааз ала, арыцҳашьареи ацхыраареи аазырԥшуа ауаҩы ишықәсқәа ирыцлоит. Уи иҩныҵҟала идунеихәаԥшра арҭбаауеит. Дарбанызаалак ауаҩы изы ақьиара ахатәы ҷыдарақәа амоуп. Убри аҟнытә, досу ишилшо ала ақьиара ааирԥшыртә алшара имоуп. Ақьиара досу изы еиуеиԥшым. Ҳзызҵаауаз ақалақь ауааԥсыра рҭакқәа хазын. Ақьиара ари сара сзы ҿырԥштәыс иааҳгозар, абарҭ абыргцәа рыцхраара, даараӡа сгәы сыхьуеит абарҭ хәыҷык зықәрахь инеихьоу абыргцәа, ауа-аҭахы дызмам, амҩан ианызбо џьара амҩа ихырҵәома, аидара ркума, даараӡа ирыцҳашьоит аҟынтәи снеины срыцхраап ҳәа агәахәара соуеит, сагьрыцхраауеит, убри азыҳәа, убри ауп сара сгәаанагарала иаанаго ақьиара. Еиуеиԥшым афондқәа агәыҳалалра аныҟарҵо, ианымҩаԥырго акциақәа, сара убра акырынтә схы аласырхәхьеит. Иара убас аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааны иҟоуп ацхыраара ҟазҵо ауаажәларратә гәыԥ. Иара убрагьы сара схы аласырхәхьеит. Иҟоуп имаҷымкәан, нас, ҳастудентцәа уи аҩыза агәыҳалалра аазырԥшуа, ацхыраара ҟазҵо. Сгәанала, ақьиара иаанаго ауаа абзиара анырзыҟауҵо, иувагылоу зегьы-зегь, уҩызцәа, Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы-зегьы абзиара анырзыҟауҵо, сгәанала, убриоуп ақьиара иаанаго. Сеидру, аӡәы амҩа анихиҵәо, дбыргума, сеидру, унеины уааицхрааны, ус ауп сшахәаԥшуа, абзиара ауаа рзы анааҵара. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭоуп ахәыҷра. Макьана дара рзы даҽа ҵакык амоуп ари ажәа. Уи рдунеихәаԥшышьа ишазааигәоу еиԥш ирыдыркылоит. Сара Аслан дсыцхраауеит, ахәыҷы дызбоит, сыхәыҷы сыхәмаруеит. Ампыл аҭраҭгара, аплощадкагьы амоуп априцеп. Агәыҳалалра жәытәнатә аахыс аԥсуа иҟазшьан. Афольклори асахьаркыратә ҩымҭақәеи ирныԥшуеит еснагь аԥсуа игәы шаартыз, ишыразыз, игәыла, изла, иуа-иҭынха рзы мацара акәымкәа, ацхыраара зҭаху зегьы рзы. Ақьиара ауаҩы дҳалалуҵароуп, иԥсы цқьазароуп, дуаҩызароуп, ауаҩра илазароуп. Уааигәа ауаҩы дгәамҵуазар, уихаҵгыл. Ажәа иаҳәатәызар, ажәа иаҳәа. Уихәозар, узицхраауазар, уицхраа, узицымхраауазар, уиԥырхагамхан. Гәык-ԥсыкала уҟаз, уԥсы цқьаз, ухы цқьаз. Уара уҩныҵҟа заҟа уцқьоу аҟара, даҽаӡәы изыҳәангьы уԥсы цқьахоит, угәы цқьахоит. Маҷ-маҷ еицлоу ауаа рқьиареи реихаҵгылареи иабзоураны аԥсҭазаараҿ аларҵәара роуеит ацхыраара зҭаху ирыхәаша аус дуқәа. Ҿырԥштәыс иаагозар, агәыҳалалратә фондқәа ақьиара амш аҽны мацара акәымкәа, ашықәс зегьы аҩныҵҟа ргәыҭбаареи рыҳалалреи аадырԥшуеит. Убас акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала есышықәса ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥыргон ақьиара аурокқәа. Аха сынтәа апандемиа ачымазара иахҟьаны дара ирыӡбеит уи ԥхынҷкәынмзахьы ииаргарц. Иагьа ус акәзаргьы, ари амш аҽны афонд аусзуҩцәа ирыӡбеит «Ақьиара шьаҿацыԥхьаӡа» захьӡу акциа амҩаԥгара. Ари акциа хықәкыс иамоуп дасу идирбарц ивара, адәқьан аҿоума, мамзаргьы аԥҭека аҿоума игылоу акәалаԥ ақьиара аҟаҵара иазку иҭыхны, насгьы афонд адаҟьа аирбарц. Убри ала Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра информациа роуеит иарбан ҭыԥқәа иахьгылоу агәыҳалалра аҟаҵара иазку акәалаԥқәа. Ақьиара аҟаҵара зумак аҭахӡам, гәаартыла ауаа рызнеира, ацхыраара зҭаххаз мап ицәымкра. Убасҟан ауп адунеи аҟны абзиареи ақьиареи аныҟало. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.